Funsionáriu SEATOU ida koko atu hakotu ninia vida liuhusi tara an iha sela laran, maibé polísia sira konsege haree no hadau tiha kalsa-talin ne'ebé uza atu tara an ne'e. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes haktuir kronolojia ba kazu tentativa tara an ne'e, katak funsionáriu Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, SEATOU ne'e, ho kondisaun lanu ba estraga tiha negosiante sira-nia sasán iha Merkadu Taibesi iha kuarta-feira loraik, loron 2 fulan Outubru tinan 2024. Tanba haree ba suspeitu ne'e ho kondisaun lanu, entaun negosiante sira hato'o keixa ba Polísia Nasionál Timor-Leste, nune'e polísia asegura no detein tiha nia iha sela Polísia Eskuadra Na'in Feto nian. No iha ne'ebá, nia koko atu tara an, maibé la konsege, no PNTL hadau tiha kalsa-talin ne'ebé nia uza hodi tara an ne'e. Depois polísia lori fali nia ba detein iha sela detensaun Eskuadra Aimutin, hodi kumpre oras 72. Iha kazu ida ne'ebé maka mosu iha Merkadu Taibesi, loos duni katak ita-nia oknum hosi jestór merkadu, ne'ebé maka ho ninia atitude halo atuasaun ba vendedór sira ne'ebé maka fa'an sasán iha trotoar leten. Iha momentu nia baku ba vendedór sira-ne'e, i vendedór sira-ne'e halo keixa, i agora ita halo prosesu, ita detein nia 72 horas para submete ba iha prosesu i aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Klaramente katak tuir informasaun husi vítima katak ninia kondisaun lanu, i nia beibeik lanu, depois mai halo asaun ba vendedór sira. Loos duni katak iha Eskuadra Na'in Feto, iha sela ki'ik ne'e mak ita tau iha Eskuadra Na'in Feto, nia uza kalsa-talin, tenta para atu tara an, maibé ita-nia membru sira komu kontrola beibeik ba iha sela, entaun ita konsege prevene, nia la konsege tara an, i agora daudaun ita evakua nia mai iha sela detensaun 72 horas iha Eskuadra Dom Aleixo. Nia ho naran inisiál S. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.